Ma sì. Ah, ciò. Bella. Ancora, ancora. Gol. Bella puntadela, ya ves. Finiamo, che finì.